জংঘলৰ মাজত। এই হয়, আজি আমি প্ৰায় 3:30 মানত এটা ইনফৰমেশ্যন পাইছিলোঁ যে এগৰাকী মহিলা, তেখেতৰ নাম হৈছে ৰীণা লংচেপি, 49 ইয়াৰ্ছ এপ্ৰক্সিমেটলি তেখেতৰ এজ হয়। তেখেত মিচিং হৈ আছিল আৰু প্ৰায় 5 মান বজাত তেওঁলোকৰ পৰিয়ালৰ লোকে আমাৰ 4 কিলো তেখেতৰ মানে আমাৰ জংঘলৰ মাজত তেখেতৰ আমাৰ বডিটো আমাৰ ৰিকভাৰী হয়। এতিয়া আমাৰ যিখিনি প্ৰিলিমিনাৰী ইনভেষ্টিগেশ্যন আছে, সেইখিনি চলি আছে। এতিয়া আমি বডি TM কৰিবৰ কাৰণে পঠাইছোঁ। হয়। বাকী যিখিনি এতিয়া বিশেষ মানে প্ৰিলিমিনাৰী ষ্টেজতে আছে, গতিকে আমি এই ক্ষেত্ৰত আমি বিশেষ একো ক'ব নোৱাৰোঁ এতিয়া। ছাৰ, পৰিয়ালৰ লোকে কৈছে যে মানে মুখ বন্ধা আৰু হাত বন্ধা, এইটো কথাটো হয়নে? এখন কাপোৰ আছে তেখেতৰ, আমি পাইছোঁ। গতিকে এতিয়া আমি প্ৰিলিমিনাৰী ইনভেষ্টিগেশ্যনৰ টাইমত আমি বিশেষ ডিছক্ল'জ কৰিব নোৱাৰোঁ। Thank you. Ma group pensi vanglo mohila atum pen. Dak lom ribom ribom lo he. Anke mindar bang hapu lo damlo. Lapu damsi nangpinu pulo he. Mat lang amlo dak theklo. Ape ari ta ve dang hom gamusa pen phung he. Anke phung helo anke lake rape case lake. Latum ke justice ke longvek nangpo. Justice longvek nangpo. Latum ke longvek lake rape case lake theklor ma. Belek case kali. Ningje avelo lam ta ning oi ong. Lamte kedamtang apor lapu pini lason humde meme lason. Lason ave lake ni te ma lason kali. Ape pini hedi lason ta kali. Rit kechedam kechevang ho. Hem kechevang ho do. Ghotna bang ladak no. Ante mo pen alangli bang pulo. Ajirpi atum si dam, ajirpi atum si. Ipon bang ke hala ke Hanse hem, sarpi amen isi Hanse hem asor atum damrap pele he. Kete bokhet dak Lurang Sodor apet. Hala FIR alo pilap le to amen. Hatum ma ke nangliroklo, lapang ke avedet hala tingari dokoklo, la bang vangjuilo. Kipu ke amethang vangjui pul he. Hatum bani ta thekunde mati. Nangdunde, ami FIR amen ta pilaplo, sob to. 3 baji si FIR pidam. Netum bisas si ako nangchirilo, long ta longloklo. Netum si longlo. Lasi ako police aphan confirm thulo. Non latum ansi nangke kevanglo, nangchelanglo. Alongle po de delo dak si bolo dead body chitim pane nangke check mo pini lo suni kirilo, iri an na choche pintin hem si dopik group chedamlaplo. Adha ke non itum family atum an velo. Le aphrang pen lason mani pengen selam saya. Oh, lason ave netum ke lason hotur amonit kali. Netum ke plang otum ani ne keduk ne ke contractual work policy choklem. Salary longle ko ani kosto ne te hem na chedam apor ave lapu-an lang kam ke-ong. Arni vang ison pe ison kam ke-ong. Te laso kotha nanglitum ma aphan lo honde do kan? Ne honde mane lake purhek thedel henda me lake. Kehoi hi atum lo. Amen na purhek thekunde mati. Komat tong klem komat ne ta me lake hinok pik atum lo. Lason latum justice ko hala mo pen, kemne, kechevojui abang ke? Nete ma, 42 plus 50 ka avelang. Nete lo mati. Bala osomar lake non first semester avelang. Asuti bai hem chedamjilo. Achor amen nete po do. Nete po amen Soitendro Terang. Soitendro Terang. Do ke huku. A news abang ke lapu henlo. Nepei aphan chonep det. Amat dak NBS nursing training point nat te asapso habit nat vandet. Lapen latum kedam ke 8 kilo. Mane 6 baji lo hem pen kebar. Mane Hanse hem pen. Hanse hem pen barlo amat hadak pen, anke latum abang ajo 6 baji lom ani kangsam ajo lo, anke dak pen barso phung nami pulo. Amat kosonne damjuilo. Amat netum aphan puthot ne bang pine arklem bomlo amat phone nang call lo, lason son news arjulong pu. Netum ta chinine lang laso te. Muthe puthot emergency laso news abang hamlo. Anke hala pinso inut student si nangkethak. Jo nangpai ke lapu kangni la nursing training center alongsi do. Daksi kangni, nursing thumoi. Amat netum ta lapu pen aphu chodetlo amat emergency auto hanglo. Anke netum ko-an ghonta phone korilo auto anta. Auto ta vangve. Mane puthot latum netum hadak angsong dam ansi auto nangkehang dam. Amat netum auto kehang dam pen damphitlo. Damphit pen netum puthot ke la Suphong Sajir aling nangkele pen la pine Chiri Arum pen la highway, main highway la nursing cheplak tovar pen ta riulo. Anke puthot amat phone chelo chelo lo he. Amat phone chelo ta not reachable. Ko-an call ulo, not reachable. La ta nangdengde. Anke puthot netum lapu anta ridamlo, 5 kilo anta. Anke ridam tangdet ta theklongle. Anke nahok ta riulo theklongle. Anke netum ta bidi jutdetlo kiri ajo. Pane 11 baji ano kiri dam. Bonsita longledetlo. Netum la matha ke main rasta pen ridam ang pulo. Lapu ta theklongle, inut anta arjulo theklongle. Puthot abang ke netum ta le matha kesung ong amat ako call thulo he. Le ta leledetlo. Komat lo bang phone nang, phone call ke? Amat ne phone call hem isi atum an phone call lo. Ako la nepei along ta phone call lo. La ta not reachable, anke switch off pu nangthak longlo. Mente pen la kangbo ke ante? Kangbo ke towe pen lo. La 17 ajo pen. Ajo kangbo. 17 pulote? 17 pulote la. Konat lo, kopu nat lo kedam pu kangthang kangke ma? Kedam abang ke mane latum kecheng pen kedam ke 11 kilo pu longle kelang dam he. Amat kachevang ahut. Mane ghotna lasonsi phoji pu netum ta chinidunde ma. Komat lo kedam ke ante? Ya. Komat lo kedam ke 11 kilo? Kedam ke Hanse hem. Hanse sarpi. Ladak pen bang ko-an lo kedam ke? Ladak pen ke netum ta thekdun longle, muthe dak pen nangkethan ke anuvet si. Mane hadak hangpon, mane hangpondetlo. Mane latum ta kedam ketong onglo pu jalo he. Mane puthot dambom netum ta langdunde, mane netum ta chinidundedetlo mati. Mane hem doklip netum ke bang ke mathalo thangtheji ma pu. Mathalo. Amat so jo kosonne pamo. Anke nangtum kachini ke mentu lo? Netum kachini ke pamo, patoe inut risomar si nangthan, laso si chini chot. Mane ke towe jo pangthang rilo he? Towe jo pangthang netum torch paklamlo lahai abit along, anke la je nursing gate along anta auto torch paklamlo theklongle. Anke nat lo kelong ke non ke? Non kelong ke la Tampili arong, la nursing training center pen asapso nangparchet. La kethilo amen abang pune di? Kethilo amen abang ke Rina Rongpipi. Arta ko-an? Arta 40, 40 sose, 42 laso along. Konat lo ahem ke? Ahem ke Lurangso, Sunday market. Nang abang ke asopo? Ne abang ke asopo adakvam. Kopilo amen ke? Ne men? Replang Terang. Okay. Pudun ber na la kelong.